Salam mejuah-juah man kam kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, si tetap setia begiken Kata Dibata. I bas paksa kesempaten enda, pengarapen kami kam kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah. Mari ras kita ersikap, bengket ku bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 174 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton, guna ndengkehken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kerna KataNdu. KataNdu erkuasa dingen ergegeh, guna mabai kami nggeluh i bas dalan kebenaren si ituduhkenNdu. Kam dage Tuhan si peangkaken KataNdu man kerina anak-anakNdu si enggo sikap guna ndengkehkenca. Terpuji Kam, Tuhan, sebab Jesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras-ras kita ngoge Kitab Masmur, bindu 104, ayat 31 ras ayat 33 seh ku bas ayat 35. Isina nina bagenda, "Ermulialah Tuhan tetap rasa lalap. Malemlah ateNa erkiteken tinepaNa. Rende ateku man Tuhan kidekah umur geluhku. Asa gedang geluhku rende ateku muji Dibatangku. Mbera ngena ateNa ende-endenku, sabap keriahenku reh i bas Ia nari. Kernepkenlah min i bas doni enda nari kalak perdosa. Imasapkenlah kerina kalak jahat. Pujilah Tuhan, o tendingku, pujilah Tuhan." Senina ras turang si nikelengi Tuhan, pujin man Dibata si nepa manusia, si nepa doni enda rikut ras kerina isina. Pemasmur mpeseh ende-enden pujin pengataken bujurna man Dibata, erkiteken enggo iidahna, enggo inanamina, kuga belinna tanda keleng ate Dibata, nandangi ia tupung iidahna tinepa Dibata si seh kal ulina. La terukurkenna secara perukuren manusia, adina iidahna tinepa Dibata e itatapna, labo ise pe ngasup erbahanca bagi si ibahan Dibata e. Tapi i bas kinatana engkelengisa pe manusia la ngasup. Enggo lit je si man dapeten. Labo ia perlu latih guna ngelitkenca. Engkelengisa saja pe manusia la ngasup ndalankenca alu maksimal. Adi sipepayo i bas Kitab Masmur enda ndai, ituriken kuga buena kiniulin Dibata, keleng ate Dibata nandangi doni enda. E makana malem kal ate Dibata natap tinepaNa. Sebab nina pe, kerina mehuli. Kai kin kemalemen ate Dibata e? Kemalemen ateNa e mekapken i bas kerina si enggo ijadikenNa e banci erguna man tinepa si enggo ijadikenNa. La lit kekurangen si itepaNa e. Janah si kerina enggo isikapken Dibata e erkawiten sada ras si debanna. Saling membutuhken ia sada ras si debanna. E maka kemalemen ate Tuhan erbanca malem ate manusia. Kemalemen ate Dibata enda erkiteken turah i bas kiniulin Dibata nari. Turah i bas perbahanen Dibata si mehuli nandangi doni enda. Saja ban kita tading ngalokenca, menikmatisa, biasa-biasa saja kal ngenca siakap kai si enggo isikapken Dibata e. Padahal adi siukuri kal mbages-mbages, medak kita erpagi-pagi, sitatap kerina tinepa Dibata e, la lit je sada pe sahamta erbahanca ia kerina ratur perdalanenna. La lit je ngaruhta, la lit i je erkiteken kita. Tapi bage me secara ratur kerina iaturken Tuhan, sebab engkai kemalemen ate Tuhan e mekapken erbahanca senang, meriah ukur tinepaNa e kerina. E maka nina pemasmur, "Ermulialah Tuhan tetap rasa lalap." Sebabna adi manusia biakna biak percian, labo nggit ia ngukurken guna kiniulin kalak. Labo meriah akapna, senang akap kalak. Bahkan sieteh pe man maun bas kinatana, meriah ka akapna kalak susah. Sor ia, lit kalak ngenanami kesusahen. Tapi kepeken je me biak Dibata la seri ras biak manusia. Kemalemen ate Dibata, kuga makana kerina tinepaNa e banci ngenanami keriahen ukur. I je me kemalemen ate Dibata. Si jadi penungkunen. Enggo nge ndia malem ate tinepa Dibata si ipercayakenNa man banta guna sikelengi, sijaga, ras sipekena-kena enda. Perlu siinget pe makana, adi la sikelengi tinepa Dibata si enggo ijadiken Dibata e kerina, si erbanca malem ate Dibata e, kita nge pagi isusahina. Umpamana lau bersih la lit, kita pe banci nge penakiten. Oksigen la tersedia guna keperlun manusia i babo doni enda, banci nge kita megap kerinana. Dibata enggo malem kal atena mereken si mehulina. Jadi kuga ka dage tanggung jawabta min kemalemen ateta, tinepa Dibata si deban e pe banci min inanamina ka keriahen, kemalemen ate erkite-kiteken perbahanen manusia. Pemasmur rende ngataken bujur man Tuhan, nina, "Kidekah umur geluhku lanai tanggung-tanggung." La nggit ia kentisik pe lah gia geluhna la ipersembahkenna man Tuhan. Rende atena tetap muji Tuhan, sebab engkai? Lanai lit si man pandangen perbahanen Tuhan. Lanai lit si tading iban Tuhan, enggo kuh kerinana. Enggo selket sikap kerinana ibahan Tuhan guna keperlun manusia, bage pe tinepa si deban nandangi kegeluhenna. Enggo sikap kerina iban Tuhan. E makana teringet ka pemasmur pe. Makana nina, "I bas keriahenku e, mberangenna ate Tuhan ende-endenku e," nina. Sak meriah kal nde ukurna. Jadi adi rende muji Tuhan, ma labo rende ngenca. Labo banci sikataken mehuli kal Tuhan e, mehuli mejile kal tinepana, lanai kal langlang sikapna ninta. Ence gawah-gawahkenca kita umpamana ku bas sada ingan destinasi wisata, lit je bungana mejile, enggo pe nina je suratken dilarang petik bunga, siputikken. Tapi labo ka si tama ku pas bunga, si tadingken ka je. Kuga dage kita banci, contoh si sederhana. Ngendeken ende-enden pujin pengataken bujurta man Tuhan, tupung sikataken Dibata e mehuli i bas tinepana. Dingen pemasmur pe ngatakensa, "Kernepkenlah min i bas doni enda kalak perdosa, masapkenlah min kerina kalak jahat. Sebab kalak perdosa ras kalak jahat iragukenna nge rusur kuasa Dibata, bage pe perbahanen Dibata nandangi doni enda. La atena keleng nandangi tinepa Dibata, e maka ise pe ia, adi keleng atena Dibata, keleng pe atena tinepa Dibata, tapi labo man pajuhen. Tetap nge kita nembah man Dibata. La lit sada pe tinepa Dibata enda banci sipajuh. La banci sada pe tinepa Dibata enda menggantiken posisi Dibata. Sebab ia posisina si itepa kal kap ngenca. Tapi man kalak perdosa ras kalak jahat, tinepa Dibata e pe isembahna. Em jadi gana-ganana, em jadi dibata-dibatana. Ula kal juru Dibata erkiteken lagu langkahta. E maka pemasmur ngatakenca, "Segedang umur geluhku," em responna nandangi kiniulin Dibata, alu tendina ipujina Tuhan. Perbahan-perbahanen Dibata si lanai kal lang-lang ulina. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Malem ate Dibata, seh maka kerina si itepana nina mehuli kerina. Malem atena cukup kegeluhenta, la kekurangen. Bage ka pe min kita, malem ka min ate tinepa si deban erkiteken lagu langkahta. Ula erkiteken biakta si erdosa enda, la kita ngasup ngidah kuga belinna kiniulin Dibata. Bicara kita pe bas doni enda lit denga nge rusur biakta, la ermeriah ukur nandangi kalak sikap umpamana, ntah nandangi tinepa si deban, ya, la ateta keleng. Adi enggo sitandai Dibata, siakuken Ia Juru Selamatta, la banci lang, tinepa Dibata e pe harus nge tetap sikelengi. E me bukti nyata si banci teridah kita engkelengi Dibata, arah kita engkelengi kai si ate Dibata keleng. Sikelengi, si keleng ate Dibata. E maka kerina kita i babo doni enda, kerina tinepa Dibata harus sikelengi, la ertading-tadingen sada ras si debanna. La kita rahan-ahan guna nehken kekelengen kempaksa, gelah kita radu-radu nggeluh, radu-radu malem ateta, la man banta ngenca, seh ku sinursurta pe pagi ngenanami kemalemen ate Dibata, sebab kerina si enggo kuh iban Dibata, inanami sinursurta denga ka pagi i bas paksana. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Malemlah ate Tuhan erkiteken tinepaNa. Bage ka pe min kita, malemlah min ateta engkelengi tinepa Dibata si deban, gelahna sinursurta si arah pudi e pe pagi ngenanami kemalemen ateta si genduari enda arah tinepa Dibata si enggo kuh ijadikenNa man banta. Uga caranta? Uga caranta erbanca malem ate Tuhan arah tinepaNa enda? Kai si ipedahkenNa, em sidalanken. Sebab Tuhan enggo jelaskenNa, iturikenNa, makana labo kita banci nggeluh sisada. Kita perlu tinepa si deban. Tinepa si deban pe perlu ka ia nandangi kita. Alu bage dage, adi sieteh maka kita pe iperluken, tinepa si deban pe perlu ia man banta, adi sieteh e radu-radu perlu, la banci lang ertanggung jawab kita guna njagasa, guna pekena-kenasa, gelah banci pe kemalemen ate keriahen ukurta bagi nina pemasmur, "Segedang geluhku, rende ateku muji Dibatangku, sebab Ia kapken si pekena-kena dingen si ncukupken keperlun geluhta." Dibata si masu-masu kita kerina, ula ertading-tading, ula rahan-ahan, kai si banci silakoken, marilah sidahiken guna kemulian Kristus. Arah kita engkelengi tinepa Dibata. Amin. Mari ras-ras kita ngendeken ende-enden pujinta man Tuhan, iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 269 ayat si pemena. Mari ras kita ersada bas pertoton, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas belinna pemere si enggo iendeskenNdu man kami, seh maka geluh kami pe la erkekurangen. Dingen sada bagin pemereNdu e pe banci ipersembahken kami jadi persembahen pengataken bujur. Pasu-pasuNdulah kami kerina anak-anakNdu, gelah banci pe iidah kami kemalemen ateNdu, nikapken dingen engkuhi kerina keperlun kami i babo doni enda. Gelah kami pe selaku anak-anak pilihenNdu, malem ka ate kami i bas mpekena-kena tinepaNdu si deban. Sabap labo kami banci nggeluh sisada adi la kin lit tinepa si deban. Ajari kal kami, Tuhan, guna engkelengi tinepaNdu. Gelah banci ka pe, kiniulin tinepaNdu si genduari enda pe, banci ka pe inanami sinursur kami i bas masa si reh enda. Tuhan, pasu-pasuNdu gerejaNdu, bage pe jabu-jabu kami, gelah radu ras kami mpekena-kena tinepaNdu. Mindo kami perkuah ateNdu, gelah kerina anak-anakNdu si ermeriah ukur erkiteken ulang tahun, erkiteken kesuksesen, jadi si bagi ukurna, ertambah-tambah rejekina, bage pe seh bagi si isurakenna arah pendahin ras jabu-jabuna, janah si enggo ndekah iarapkenna enggo banci seh terjadi, pasu-pasuNdu ia i bas keriahen ukurna, maka ula ia celus erkiteken keriahen kemalemen ate si nibereken Kam. Tegu-tegu Kam ia, o Bapa, maka ula ia celus ku bas dosa. Bage pe anak-anakNdu si erkesusahen, ntah lit pinakit si langa madan, bage pe ekonomi bagi si kurang, dingen pe kiniersadan arih langa irakut, erkite-kiteken langa sependapat i bas muat piga-piga keputusen. Dingen pe, o Bapa, erkite-kiteken terjadi perjentiken i tengah-tengah jabu, banci jadi pe erkite-kiteken kesusahen dingen pe kecedan ate. O Bapa, i bas penampatNdu, banci pe ersada perarih erkiteken Tuhan si ngajari. Gelah alu bage, Bapa, kerina anak-anakNdu pe tetap ndarami ras ndalanken sura-suraNdu. Malemlah atena guna ndalanken pedah-pedahNdu. Tambah-tambah kesehaten perpulungenNdu, ertambah-tambah rejekina, dingen pe kemalemen atena. Dingen, o Bapa, mindo kami perkuah ateNdu, kerina serayanNdu, ngawan ni perpulungenNdu, pemimpin bangsa ras negara kami, bekas pengkawaliNdu geluhna, tetap ermalem ate, ermeriah ukur, dingen muji Kam, guna ndalanken kerina si enggo ipedahkenNdu guna idalanken i babo doni enda. Terpuji Kam, Tuhan, arah kerina geluh kami, ertanggung jawab kami ndalanken pedah si enggo ipedahkenNdu man kami sekalak-sekalak. Sebab reh kami mindo perkuah ateNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan, si mada kegeluhen kami, ras si enggo ngajari kami ertoto ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Salam mejuah-juah man kam kerina ngawan perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat, tetap semangat. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Mejuah-juah.